Niektórzy z nas poszukują dzikich roślin i zwierząt aktywnie, a dla innych kontakt z naturą jest ograniczony. Profesor Maciej Gromacki w książce o przyrodzie wokół nas w gminach Gniewino i Wejherowo napisał: przyroda, i ta dzika, i ta przekształcona, jest środowiskiem życia ludzi. Bez przyrody żyć nie możemy. Każdy z nas spotyka gatunki dzikich zwierząt, będąc na przykład w lesie, nad jeziorem, zatrzymując się przy strugach, rzekach, będąc na polu lub na łące, albo kosząc trawę w ogrodzie. Spójrzcie, kto może być waszym gościem. Ten pełzający zwierz to padalec zwyczajny. Wygląda jak wąż, ale w rzeczywistości jest beznogą jaszczurką. Żyje głównie w lasach i zaroślach, poluje m.in. na ślimaki, larwy owadów i dżdżownice, a więc na ofiary jeszcze wolniejsze niż on sam. Dla człowieka jest zupełnie nieszkodliwy. Nie umie nawet gryźć. Niestety, ludzie często mylą go z wężami, w tym ze żmiją zygzakowatą i zabijają. Oprócz padalca w gminie Wejherowo i Gniewino spotkać możemy też zaskrońca zwyczajnego. Jest to wąż wodny, doskonale pływa i nurkuje. Żywi się m.in. płazami i rybami. Jest stalowo-szary, a po obu stronach głowy, za skroniami, ma charakterystyczne żółte plamy. Stąd oczywiście wzięła się jego nazwa. Nie jest jadowity. Gdy się do niego podejdzie, od razu szybko ucieka. Występuje na podmokłych łąkach, przy rowach melioracyjnych, w stawach i jeziorach. Wrogów naturalnych nie ma zbyt wielu. Są to ptaki, m.in. myszołów i bociany, norki amerykańskie, lisy, koty albo jeże. Żmija zygzakowata to wąż dość powszechnie występujący na Pomorzu. Nie jest to duży wąż. Najdłuższe osobniki mogą mierzyć do 90 cm. Jego ubarwienie jest różne, najczęściej szaro-brunatne, ale zdarzają się osobniki bardzo ciemne, robiące wrażenie czarnych czy granatowych. Najbardziej charakterystycznymi cechami żmii są czarny zygzak na grzbiecie, ciągnący się wzdłuż całego ciała, niewidoczny u żmii bardzo ciemnych i pionowo ustawiona źrenica oka. Lubi wygrzewać się na słońcu, np. na stercie kamieni. Można go spotkać w lesie, ale i na polnej drodze. Żywi się gryzoniami lub innymi zwierzętami, które poruszają się po powierzchni ziemi. Ofiary zabija jadowitym ukąszeniem, a następnie w całości połyka. Żmija nie jest zwierzęciem agresywnym. W razie niebezpieczeństwa ucieka. Kiedy czuje się osaczona, najpierw odstrasza przeciwnika sykiem, a potem dopiero może ukąsić. Wstrzyknięcie jadu dla dorosłego człowieka nie jest śmiertelnie groźne, choć niewątpliwie powoduje stan chorobowy, ostrzej występujący u uczuleniowców, któremu zapobiega się przez wstrzyknięcie odpowiedniej surowicy. Jak się chronić przed ukąszeniem? Uważać, gdzie się chodzi i na czym się siada. A poza tym, w miejscach, gdzie można spotkać żmiję, dobrze jest nosić wysokie buty i długie spodnie. Takie ubranie praktycznie zabezpiecza przed żmiją. Lecz w przypadku ukąszenia należy niezwłocznie skontaktować się z lekarzem lub udać się do najbliższego szpitala. Spacerując po lesie, uważnie spoglądajcie pod nogi. Możecie spotkać na przykład jaszczurkę. Tak jak wszystkie gady, jaszczurki są jajorodne i zmiennocieplne, to znaczy nie utrzymują stałej temperatury ciała. Kiedy jest chłodno w otoczeniu, ich aktywność ulega spowolnieniu. Dlatego najczęściej możemy zobaczyć je wygrzewające się na słońcu, na przykład na kamieniach czy w innych ciepłych miejscach. Wtedy nabierają energii, intensywnie odżywiają się. Łapią różne owady, pająki, stonogi, wije, ślimaki i wtedy możemy podziwiać ich błyskawiczne ruchy. Znaną cechą jaszczurek jest gubienie ogona podczas ataków drapieżników. W czasie, kiedy napastnik zajmuje się wciąż ruszającą się końcówką ich ciała, gady mogą spokojnie uciec, a ogon po pewnym czasie im odrośnie, choć niestety nie tak długi i giętki jak poprzedni. Nie próbujmy więc dla zabawy odrywać ogonów jaszczurkom, bo to męczenie zwierząt. Naturalnym wrogiem jaszczurek są jeże, żmije i ptaki drapieżne, a także koty. Kolejnym gościem, którego możesz spotkać we własnym ogrodzie, jest ropucha szara. Jest to płas należący do rodziny ropuchowatych. Ropuchy są zwierzętami lądowymi. Do wody schodzą tylko w okresie rozrodu. Prowadzą nocny tryb życia, dzień spędzając w różnego rodzaju norach i innych ukryciach. Żywią się różnymi bezkręgowcami, które łowią w czasie nocnych wędrówek. W odróżnieniu od żab, ropuchy nie poruszają się skokami, lecz chodzą lub biegają i nawet w ucieczce przed wrogiem poruszają się w ten sposób. Ich skóra obfituje w gruczoły jadowe, najlepiej rozwinięte u ropuchy szarej. Wydzielany jad stanowi obronę tych zwierząt przed ich wrogami, nie zawsze skuteczną. Wiosną, dla odbycia rozrodu, ropuchy schodzą do różnych zbiorników wodnych. Składają tam jaja, zwane skrzekiem,
z których wylęgają się kijanki i po odbytym w wodzie okresie wzrostu przeobrażają się w małe ropuszki wychodzące na ląd. I tu kończy się ich wodny okres życia. Zachęcamy do obserwacji zwierząt w naszym otoczeniu. Czasem, patrząc na liście leżące na piasku, możemy zobaczyć innego skaczącego płaza.